E don take 1 minute dance buga past 5 o'clock today wey be Friday, the 30th of December 2022. Country people, una good evening inside this evening. Na me be Mary Young Chioma. I don carry tori come your doorstep o for Ozisa 96.1 FM, Owerri, Imo State, Nigeria. Na the headlines be this. So, Imo State government talk say dem go do their annual regular Imo stakeholders meeting for Thursday next week. Court don sentence 29-year-old man to death after him stab his stepmother for Kano State. Authorities detain controversial online American British influencer wey be Andrew Teta for human trafficking and rape. Fancy Acholonu talk sorry after she serve Nollywood actor Alex Ekebo breakfast. The whole world o don dey mourn Brazilian football legend wey die o, wey be Pele. My yard people, no forget say to join us online for every time we dey even this story now, make you go to our Facebook page at Ozisa 96.1 FM. If you been dey stand o, make you sit down, cross your leg, carry your radio near your body, make I yarn you the tori full time. Imo State government don announce say the seventh edition of their regular meeting, Imo Stakeholders Forum, go happen next week o, Thursday. This one come out for the statement wey the Commissioner for Information and Strategy bring out, wey be Honourable Declan Emelumba. Him add say this one go tally with the third anniversary of Governor Hope Uzodinma administration. Emelumba talk say this meeting na for them to look into some things, still know how far the administration don go for the state. So him add say before this one reach o, the governor go host 3-hour live phone program with all the public and private radio stations wey dey for the state for January 4th, 2023. Him add say for this one o, people go call in to ask question direct o to the governor. Emelumba talk say na still that period o, the governor go give award to different people for the state. This one include journalists dem wey win award from the governor. Him come finally talk say the venue, time and other things go soon come out o. Kano State High Court don sentence one 29-year-old man, Sagiru Abdullahi, to death o by hanging after him stab im step mama to death o for the state, wey be Mrs Zainab Azumi. The court find the man guilty for one count of culpable homicide. Justice Aisha Mahmood, wey judge this matter, talk say true true this one happen for the state o. The justice add say before the boy stab im step mama to death, him use knife cut cut the woman body well well o. They talk say the boy go face the law. Men of the Ogun State Police Command don save one suspected Yahoo Yahoo boy o, wey name na Haruna Usman, wey his colleague for the same crime kidnap because him no pay dem finish o for the money wey all of them get for the Yahoo Yahoo business wey dem do. Tori talk say the one wey dem kidnap wan chop plenty part of the money, money wey pass 26 million naira. The talk talk person for Ogun State Police Command, wey be SP Abimbola Oyeyemi, he yarn say dem arrest the Yahoo Yahoo boys for Monday. They talk say na four suspects dem arrest, so they talk say other people they go still track them down. High Court wey dey for Abuja yesterday stop the move wey DSS dem wan make o to invite and interrogate, still charge the Central Bank of Nigeria, CBN governor, wey be Godwin Emefiele. The presiding judge, wey be Justice M.A. Hassan, after him listen to the main matter wey cause all this one, wey incorporated trustees of Forum for Accountability and Good Leadership bring to him o. Him come see say if court allow DSS to carry out this one o, e go affect the fundamental human rights of Godwin Emefiele. The court come kukuma stop DSS move o for this one. This one entertainment tori. Nearly 2 years after the celebrity breakup o wey scatter social media, ex-fiancé of Nollywood actor Alex Ekubo don apologize o for the breakfast wey she serve the man o few months to their wedding. Fancy Acholonu, for one emotional post on Instagram yesterday, talk say she dey sorry for the pain and hurt wey she don cause the man so. She talk say how she handle the matter no suppose dey like that o. She talk say she allow her emotion control her. She come tell Alex Ekubo sorry, say make him forget wetin happen. Come talk say she dey ready to accept him back o. Meanwhile, Alex Ekubo never chook mouth for this matter. This one don dey bring plenty matter for social media since yesterday. For our foreign tori, report say controversial American online influencer Andrew Tate don dey detained o for Romania as part of a human trafficking and rape investigation wey fall for im head. The house of Mr. Tate, wey dem detain alongside im brother Tristan, bin dey raided for the capital of Bucharest, Romania. Na their lawyer confirm this detention to tori people. Eklebe talk say dem bin don dey watch this man o for long, say investigation don start for this matter. Dey talk say the man dey encourage human trafficking and rape well well for im post. Na why dey do this one. Finally, for our sports story, tributes don dey pour in from different parts of the world as Brazilian football legend Pele die o for 29th December 2022 at the age of 82. The management of the legendary footballer announced his death for their Twitter page yesterday. Reacting to this story o, Portugal striker Cristiano Ronaldo tell the family sorry for the loss. Him talk say the death of Pele touch him well well for body. Premier League side o talk say dem dey deeply sad to hear this news. French president wey be Emmanuel Macron also react to the football death o. Him come talk say this one no suppose happen. Say the man na person wey be say people don dey look up to for football well well. Dey talk say may the soul of the footballer rest in peace.